Lögreglan á Suðurnesjum greip til umfangsmikilla rýmingaraðgerða nú síðdegis eftir að 150 kíló sprengiefni fundust í gámi við íbúðahverfi í Njarðvík. Götum hefur verið lokað og fólk beðið að yfirgefa heimili sín. Heilbrigðisráðherra segir að nú sé að afhjúpast að Reykjalundur ekki byggður á nógu traustum grunni. Formaður velferðarnefndar segir algjört vantraust ríkja innan stofnunarinnar og stjórnvöld verði að grípa inn í. Borgin Delhi á Indlandi orðin að gasklefa vegna mengunar, þetta segir borgarstjórinn þar. Mengunin þar 20 sinnum meiri en heilsuverndarmörk leyfa. Magnús Geir Þórðarson var í dag skipaður í embætti þjóðleikhússtjóra. Sjö sóttu stöðuna, þar á meðal núverandi þjóðleikhússtjóri. Rjúpnaveiði hófst í morgun og hefur veiðidögum verið fjölgað. Í Hallormsstaðaskóla fengu áhugasamir kennslu í því hvernig má matreiða bráðina. Komið sæl. Umfangsmiklar aðgerðir lögreglu standa nú yfir í Njarðvík, þar sem 150 kíló af sprengiefni fundust í gámi á iðnaðarsvæði við íbúðahverfi. Götum hefur verið lokað og íbúum gert að yfirgefa heimili sín. Milla Ósk Magnúsdóttir fréttamaður á vettvangi. Milla, hvernig ganga aðgerðir sprengju sérfræðinga þarna? Aðgerðir ganga vel og þær standa ennþá yfir. Þær eru hérna í gangi beint fyrir aftan mig, þær sjást þó svo ekki af því að það komið myrkur. Og hjá mér Sölvi Rafn Rafnsson, lögreglufulltrúi sem hefur verið að fylgjast með þessu í allan dag. Sölvi, svona hvernig byrjaði þessi aðgerð? Já, við fengum tilkynningu í morgun, svona klukkan 9:30. Þá var fólk þarna sem var hreinsa iðnaðarsvæði. Hafði grun að það væri gamalt sprengiefni í gámi. Og við höfum samband við, það var haft samband við sprengjusérfræðinga frá ríkislögreglustjóra og landhelgisgæslu og þeir komu á staðinn. Þeir síðan staðfestu að þarna inni væri sennilega 150 kíló af dínamíti, mjög gömlu dínamíti sem var farið að svitna sem er kallað, þá lekur úr því nítróglýserín og gerir það gríðarlega hættulegt. Þannig að já, þeir eru svona að vinna við að stabilísera það. Hvernig gera þeir það? Hvernig gera þeir þetta efni óvirkt? Þeir eru með sérstakt efni sem að þeir sprauta yfir efnið, yfir dínamítið og reyna síðan að fjarlæga það í róliheitum og setja það síðan enn frekar onni efni. Já, þannig tryggja þeir það. Hvernig gengur þetta? Þetta gengur vel. Þetta tekur langan tíma, það þarf að gera þetta hægt og örugglega, þetta hættulegt og við urðum að grípa til ansi umfangsmikilla lokana út af því. Við fengum hérna í lið með okkur björgunarsveitir, slökkvilið og sjúkraflutningamenn til þess að vera tilbúnir ef það yrði sprenging. Hún verður ansi mikil í svona miklu sprengiefni. Var einhvern tímann hætta á ferðum? Það er alltaf hætta á ferðum þegar við erum með gamalt dínamit. Ef það kemst mikið hreyfingar, það viðkvæmt fyrir hreyfingu. Þannig ef það hefði verið reynt að færa gáminn, þá hefði hugsanlega getur orðið sprengingi á. Kærar þakki fyrir þetta, Sölvi Rafn, og við höldum áfram að fylgjast með aðgerðum en kveðjum hérna í bili. Takk fyrir þetta, Milla Ósk Magnúsdóttir í Reykjanesbæ. Heilbrigðisráðherra hitti landlækni og forstjóra sjúkratrygginga í næstu viku til að fara yfir málefni Reykjalundar. Hún segir að nú sé það afhjúpast hversu veikur grunnur stofnunarinnar er. Allir læknar á Reykjalundi nema þrír hafa sagt upp störfum, verið reknir eða ákveðið að framlengja ekki ráningu sína. Þessi mikla óánægja starfsfólks er mikið reiðarslag fyrir þessa nærri 80 ára gömlu stofnun sem hefur verið kosin fyrirmyndarstofnun SFR 5 ár í röð síðast núna 2019. Nú ríkir hins vegar ófremdar ástand á vinnustaðnum og margir íhuga uppsögn. Og ég hef verið í persónulegum samskiptum við starfsfólk hérna inni sem að lýsa því að ástandi sé vægast sagt mjög slæmt. Og þegar ástand í svona viðkvæmri starfsemi er eins slæmt og raunberi vitni þá að sjálfsögðu bitnar það á starfseminni. Heilbrigðisráðherra hittir landlækni og forstjóra sjúkratrygginga eftir nokkra daga til þess að fara yfir málið. Sko allavega til skammstíma er það auðvitað mikilvægast að Reykjalundur geti starfað og að sjúklingar fái þjónustu þar. Það er auðvitað það sem við skoðum fyrst og fremst og það munum við fjalla á þessum fundi í næstu viku.
Þannig að ég er ekki að hugsa sérstaklega um hlutina til lengri framtíðar akkurat núna. En það sem við höfum tök á stöðunni, ef svo má segja, er í gegnum samninga. Og samningarnir þurfa náttúrulega að vera það traustir að það komi ekki til þess að stofnunni í raun og veru eða starfsemin lendi uppnámi við breytingar og skipuriti eða annað það sem að hér er undir. Heldur þurfi meira til og stjórnvöld hafi skýrari aðkomu. Það er algjört vantraust að nynni. Það er alveg ljóst. Og á meðan að svo er að þá gengur auðvitað starfsemin ekki eðlilega fyrir sig. Þegar að það verður svona mikið vantraust á alla stjórnendur, þá þurfa aðilar að setjast niður og ég held að stjórnvöld þurfi að koma þar að. Sko það er allavega mjög mikið umhugsunarefni að svona þjónusta sem er líkil þjónusta eins og þú bendir á, sem er raun og okkar stærsta og öflugasta endurhæðingar stofnun, að hún skuli ekki standa á traustari grunni heldur en hér er í raun og veru að afhjúpast. Ef að Reykjalundur er í vanda, þá hefur það áhrif á alla aðra þætti og jú, ég er mjög hugsi yfir því. Það þarf hins vegar held ég að setjast niður núna með stjórn SIBS og svona, já, gera þeim grein fyrir alvarleika málsins. Stjórnendur Reykjalundar og formaður stjórnar SIBS hafa ítrekkað neitað að veita fréttastofu viðtal. 10 voru fluttir á slysadeild eftir árekstur tveggja lítilla sendibíla nærri mislægum gatnamótum inn í Vallahverfið í Hafnarfirði á 5. tímanum. Samkvæmt upplýsingum frá slökkviliði höfuðborgarsvæðisins er einn alvarlega slasaður, 3 með töluverða áverka og 6 með minniháttar meiðsli. Neyðarástandi hefur verið lýst yfir í Delhi á Indlandi vegna mengunar sem er langt yfir heilsuverndarmörkum. Búið að dreifa 5 milljónum gríma í skóla. Fylkisstjóri Delhi segir borgina hafa breyst í gasklefa. Mengunin í Delhi hefur oft verið mikil en hefur náð nýjum hæðum undanfarna daga. Rykagnir hafa mælst 20 sinnum meiri en sem nemur heilsuverndarmörkum Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Yfirvöld hafa reynt að stemma stigu við þessu með því að stöðva byggingarframkvæmdir í viku, banna flugelda og að leyfa aðeins bílum með númer sem enda á annaðhvort sléttri tölu eða oddatölu að keyra ákveðna daga. Fylkisstjóri Delhi skófekkjata hlutanum á Twitter þegar hann sagði að borgin hefði breyst í gaskleifa og kendi þar brennslu á dauðum dýrum í nágrannahéruðunum. 5 milljónum gríma var dreift í skóla til barna og foreldra þeirra og fólki ráðlagt að nota grímurnar þegar þörf er á. Svo vill til að Angela Merkel kanslari Þýskalands er í opinberi heimsókn á Indlandi og kom í mengunarloftið í Delhi í dag. Þar hvatti Merkel til samvinnu í loftslagsmálum. Da gibt es viele, viele Bereiche, sowohl im Umweltbereich ganz allgemein, was Abfallmanagement anbelangt, was reines Wasser anbelangt, aber eben auch was die Klimafragen anbelangt. Indien hat ja einen vergleichsweise geringen CO2-Ausstoß, aber die zukünftige industrielle Entwicklung muss natürlich auch möglichst nachhaltig erfolgen. Mennirnir 3 sem ákærðir eru fyrir stórfellda amfetaminframleiðslu í sumarbústaði í Borgarfirði. Í héraðsdómi Reykjavíkur í gær. 4. maðurinn kom fyrir dóminn og sagðist bera ábyrgð á framleiðslunni en lögregla og saksóknari telja hann ótrúverðugan. Upphaflega voru 6 ákærðir í málunum sem snýst framleiðslu á 8,5 kg amfetamíni í sumarbústaðnum og kannabisræktun í Þykkvabæ. Mál 3 sem bara voru ákærð fyrir kannabisræktunina var klofið frá og búið að dæma þau til skilorðsbundinnar fangelsisvistar. Magnús Geir Þórðarson útvarpsstjóri var í dag skipaður í embætti þjóðleikhússtjóra. Gert ráð fyrir að Magnús hefji störf 1. janúar. Staðan var auglýst í byrjun júní og sóttu 7 stöðuna. Þar á meðal var Ari Mattíasson sem gegndi embættinu undanfarin 5 ár og Kristín Eysteinsdóttir borgarleikhússtjóri. Ég það var náttúrulega fyrst og fremst bara mikil gleði og þakklæti og stolt að vera treyst fyrir þessu mikilvæga starfi og ég var þannig í hópi öflugra umsækjenda og ég þess vegna upp með mér en fyrst og fremst ég fullu tilhlökkunar að takast á við þetta hrikalega spennandi verkefni. Magnús Geir hefur verið útvarpsstjóri undanfarin 6 ár. Fyrir það var hann leikhússtjóri Borgarleikhússins og þar áður leikhússtjóri Leikfélags Akureyrar. Gert ráð fyrir að Magnús hefji störf í síðasta lagi áramót en stjórn RÚV útfæri nánar hvernig starfslokum hans verður háttað og skipar eftirmann. Ekki liggur fyrir hvenær staða útvarpsstjóra verður auglýst. Ég hef þá trú að Þjóðleikhúsið sé einstakri stöðu til að vera í forystu í öflugu íslensku leikhúslífi og þar er öflugu leikhópur og starfsmannahópur sem ég hlakka bara til að verða hluta að
og ég mun byrja á að setja mig inn í stöðu mála og síðan að hefja vegferðina með þessu góða og frábæra fólki. Herlið Rússa og Tyrkja hófu í dag sameiginlega viðveru í norðurhluta Sýrlands. Forseti Tyrklands útilokar ekki að innrás í Sýrland sem var stöðvuð miðan síðasta mánuð hefjist að nýju. Hersetan í samræmi við samkomulagið sem Recep Tayyip Erdogan, forseti Tyrklands og Vladimir Putin, forseti Rússlands gerðu miðjan síðasta mánuð. Tyrkir höfðu þá stöðvað ríflega viku langa innrás sína í norðurhluta Sýrlands. Sendinefnd frá rússneska hernum hitti í gær tyrkneska herforingja við landamærastöðuna í borginni Darbashia að undangenginni yfirferð rússnesku herlögreglunar norðurhluta Sýrlands. Kúrdar höfðu fengið frest fram á þriðjudagskvöld til að draga herlið sitt til baka frá öryggissvæðinu nyrst í Sýrlandi. Ekki vitað annað en að það hafi gengið eftir. Á þessari sameiginlegu vakt Tyrkja og Rússa fjöldi brynvarðra bíla bæði frá rússnesku herlögreglunni og tyrknesku landamæralögreglunni með nokkur hundruð hermönnum. Þá einnig notast við dróna. Þó að engir bardagar eigi sér stað núna, ljóst að forseti Tyrklands tilbúin í slíkt ef þörf á. Bu hattın dışından gelecek saldırılara en sert şekilde karşılık verecek ve gerekirse güvenli bölge sahamızı genişleteceğiz. Şayet terör örgütü mensuplarının 30 kilometrelik alanın dışına çıkartılamadığını görürsek veya her nereden olursa olsun saldırılar sürerse kendi harekatımızı gerçekleştirme hakkımızı saklı tutuyoruz. Stjórnarformaður Gerplustrætis EHF undirbýr nú lögsókn á hendur fyrirverandi formanni félagsins eftir að uppbygging íbúða á vegum þess fór rúmlega 300 milljónir fram yfir áætlan kostnað. Afhending 32 íbúða við Gerplustræti 2-4 í Mosfellsbæ hefur dregist rúmlega ár og framkvæmdum enn ólokið. Heildar kostnaður við uppbyggingu íbúðanna 300 milljónum hærri en upphaflega var áætlað og félagið Gerplustræti 2-4 EHF sem stóð fyrir framkvæmdinni í gegnum Burð Invest á leiðinni í þrot. Ásgeir Kolbeinsson tók við sem stjórnarformaður félagsins í sumar eftir að Sturla Sigvarsson sagði af sér. Verktakinn sem sá verkið, hann verður gjaldþrota og í framhaldi af því stöðvast verkið í smá stund á meðan að við erum að átta okkur á stöðunni og sem veldu því að verkefnið hækkar 300 milljónir og dregst enn fremur á langinn. Á þriðjudaginn sendi Ásgeir póst á kaupendur þar sem þeim ráðlagt að greiða lokagreiðslu og fá afsal útgefið. Í bréfinu kemur fram að verði félagið tekið til gjaldþrotaskipta áður en kaupendur fá afsal útgefin sé hægt á því að þeir tapi þeim fjármunum sem þeir hafa þegar greitt vegna kaupanna. Við erum að bregðast við núna með að senda þetta bréf á kaupendur og bjóða þeim sérst að klára einfarlega þennan samning sem var gerður á sín tíma. Það ekki verið að fara fram á að hækka eitt í neitt, það sum hefur verið að telja að þetta sé svipað eins og með félag eldri borgara, en það snýst ekki það og í rauninni hafa íbúðurnar frá því að fólk gerði samningin hækkað. Okkur sýnist eins og að sé cirka 50 krónur á fermetri sem sé búið að hækka síðan að fólk gerði samningana. Þannig að fólk á ekki að koma illa út úr því að ganga frá þessu hluna. Ásgeir segir að nú sé verið að undirbúa lögsókn á hendur Sturlu Sighvatssyni fyrrverandi stjórnarformanni. Hann hafi haldið félaginu í heljargreipum. Eftir að við tókum við og skoðum bókhald og annað þá kom ýmislegt upp sem að því miður, ekki jákvætt. Og það eitthvað sem kemur ljós á næstu vikum eða mánuðum, hvernig því verið háttað. Til eitthvað ólöglegt hafi átt sér stað þarna? Því miður lítur allt út fyrir það, svo sé. Samtök atvinnulífsins vilja að öllum börnum verði tryggt leikskólapláss leið og fæðingarorlofi lýkur. Það sé brýnt jafnréttismál. Þá leggja samtökin til að grunnskólanám verði stytt eitt ár. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu samtakanna áherslur í menntamálum til framtíðar. Í skýrslunni sem kynnt verður á mánudaginn segir að eftir að fæðingarorlofi lýkur taki við umönnunartímabil sem bitni á mæðrum. Því miður það staðreyndin og það hefur auðvitað slæm áhrif á starfsþróun þeirra. Þannig að það mjög mikilvægt jafnréttismál að þetta bil verði brúað, þannig að sveitarfélögin bjóði upp á leikskóla leið og fæðingarorlofi sleppir. Samtökin hafa ekki reiknað út kostnað við þetta. Við viljum að sveitarfélögin forgangsraði fjármunum þá frekar í átta leikskólum, þá úr öðrum verkefnum. Við viljum líka að þau sem hafa verið að ræða gjaldfrjálsa leikskóla, þau hverfi frá því og hverfi frá hugmyndum að lækka leikskólagjöld. Það því miður þá gengur það bara ekki upp. Við þurfum að þessum fjármunum að halda í þetta kerfi. Í Reykjavík þá eru börn jafnvel komin yfir 2 ára aldur þegar þau eru að fá leikskólavist. Það blasir við að það gengur ekki upp.
Þá leggja samtökin til að grunnskólanám verði stytt eitt ár. Rannsóknir sýni að löng sumafrí hafi slæm áhrif á námsárangur. Og þetta á sérstaklega við börn fátækara og börn innflytjenda. Í dag eru 10% grunnskólanema með erlent móðumál. Við erum huga sérstaklega þessum hópum. Þannig að stytting grunnskóla, námstíma til grunnskóla prófs í 9 ár með því að lengja skólaárið er mjög líklega til að bæta námsárangur og það er útgangspunkturinn í okkur. Þá vilja samtökin vinna gegn kynbundinni ímynd starfa í iðnámi og taka upp fjöldatakmarkanir í háskólanámi. Við erum eina Norðurlandi sem erum með galopna háskóla og eitt að fáum Evrópulöndum. Það myndi breyta því að ef við tökum upp fjöldatakmarkanir á norrænni fyrirmynd þá getum við verið að verja meiri peningum á hvernig nemenda. Þannig að gæði náms og gæði rannsókna myndi aukast með því. Rjúpnaveiðar hófust í dag en í ár hefur veiðidögum verið fjölgað í 22. Í Hallormsstaðaskóla fengu áhuga samri kennsli því hvað má gera við bráðina þegar heim komið. Kennararnir voru ekki af verri endanum, hluti af nýstofnu landsliði Íslands í kjötiðin. Landsliðið kefti í fyrsta sinn á Írlandi í síðasta mánuði og á næsta ári fer það á heimsmeistaramótið í Sacramento í Bandaríkjunum. Í dag voru tveir úr liðinu í Hallormsstaðaskóla að hantera ýmsa villibráð. Þetta er hluti af sjálfbærni námi skólans og af því að í dag er fyrsti í rjúpu, er tilvalið að spreita sig á tveimur sem skotnar voru í fyrra. Það eins og við öll vitum, það var náttúrulega flesti með sína hefðir og venjur á rjúpnaveiðinni og vinnslu á bráðinni. En við ætlum sína þess eina aðferð að það er hægt að rífa skipi bara úr og steikja sér og nota restin af skrokknu bara í sósuna. Ég byrja á að taka vængina af til þess að geta náð skipinni. Ef þú tekur ekki vængina af, þá er ekki hægt að losa skipið nema með miklu afli og átökum. Ég tek bara skurð hérna fremst við hálsir fyrir fram að skipið og ríf upp haminn, set svo fingurinn undir skipið og ríf úr. Sumir vilja hafa rjúpuna í hamnum, reyta hana og svíða, en hægt að brydda upp á ýmsu. Það hægt að taka bringurnar bara alveg af skipinu og margir eru að grafa bringurnar. Sumir hafa mér sem verið að setja þetta á grillið við sumarþjón. Þetta er alveg dýrindis matur. Það geta endilega bara mjólin. Innyflum rjúpunar þarf að halda til haga því þau eru gjarnan nýtt. Sarpurinn stundum fullur af lyngi og hreinasta kryddi en í þessum rjúpum var hann tómur. Hvert líffæri á sinn stað í eldamennskunni? Þetta fornið, það bara fyrir beint í soðið. Hjartað, það gott í sósuna. Svo lifrin góð til þess að klára að setja sósuna bara í lokin. Maukan út í með törfsbrota og sigtana svo, þá farið það opaslega gott rjúmbráð. Reyndar eru aðferðirnar við rjúpuna heilagar fyrir sömum og þá þýðir lítið að ætla að segja mönnum til. Nei. Það hefðirnar eru jafnmargar og mennirnir sem eru að nýta fuglin. Það best að segja sem minnst. Landsöfnun UN Women fer fram í beinni útsendingu hér RÚV strax á eftir íþróttum og veðri og í þættinum verður sjónum beint að þvinguðum barnahjónaböndum í Malaví. Eva María Jónsdóttir og Guðmundur Pálsson stjórna þættinum í myndveri en Björg Magnúsdóttir og Atli Már Steinarsson verða í síma verið símans. Já, við höfum verið að undirbúa þennan söfnunarþátt í allan dag og beinum þá sjónum sérstaklega einni tegund kynbundins ofbeldis. Já, það eru þvinguð barnahjónabönd. Það er nefnilega þannig að í heiminum er það þannig að það eru 12 milljónir stúlkna sem að eru giftar í slík hjónabönd, þvinguð barnahjónabönd. Já. Það eru 23 stúlkur á hverri mínútu. Já, og ef ekkert aðgert, þá mun á næstu 10 árum 150 milljónir stúlkna vera giftar á meðan þeir eru ennþá börn og þetta hefur víðtækar skaðlegar afleiðingar bæði fyrir stúlkurnar, fjölskyldur þeirra, samfélaginu og raun og veru heimsbyggðina alla og þess vegna ættu við kannski að líta okkur nær. Já, hvetjum ykkur til að fylgjast með okkur, við förum í lofti núna kortir í 8 og endilega leggja eitthvað að mörgum fylgjast með. Takk fyrir þetta. Tónlistarhátíðin Heimaskagi fer fram á Akranesi í kvöld. Þar sem gestir geta sótt tónleika í heimahúsum skagamanna. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir, fréttamaður er á Akranesi. Elsa, hvernig fer hátíðin fram?
Já, hérna erum við í Haraldarhúsi á neðri Skaga Akranesi sem er einn af tónleikastöðum kvöldsins. Þetta virkar nefnilega þannig að skagamenn opna heimili sín fyrir gestum hátíðarinnar. Og hérna hjá mér eru Hlédís Sveinsdóttir, einn af skipuleggjendum hátíðarinnar og Ingibjörg Pálmadóttir, einn af gestgjöfunum. Hlédís, hvernig hefur hátíðin verið tekið hérna? Heyrðu, líka svona ljómandi vel. Það var bara uppselt á þriðjudaginn strax. Og gríðarleg stemming í bænum, opposlega gott veður. Og það eiginlega alveg magna. Við vorum að afhenda arfbundin á hann og það óboðslega gaman. Veist, það allir í einhvernig stemmingu, allir tilbúinir í þetta. Allir gestgjafirnar okkar alveg búin að gera fínt og allir klárir semst í slægin. Þannig að ég get ekki sagt annað en þessi gríðaleg stemming í bænum. Frábært. Ingibjörg, þú ert að opna heimilið eitt fyrir gestum kvöldsins. Hvernig það? Það bara gaman. Við erum hér í gamlu húsi, 95 ára gamlu húsi og hingað að koma margir gestir gegnum árana rás og ég vona að koma margir gestir í kvöld og njóti sín. Og ég mjög hrifin að þessu framtaki, ég hlétið svo Ólapáli þegar alveg heiður skili fyrir þetta. Þannig ég vona allir bara njóti kvöldsins og veri glaðir, en það flotti listamenn hér. Frábært. Og einn af þessum listamennum, Ragnheiður Gröndal, mætt og byrjaði að æfa fyrir kvöldið og við ætlum að enda þetta með ljúfum tónum af Akranesi. Og þá að veðrinu, á morgun útlit fyrir hæga austlæga átt og víða bjartviðri en skúrir eða jél við austurströndina í fyrramálið. Hiti verður yfirleitt á bylnu 0 til 5 stig yfir daginn en vægt frost í innsveitum. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum en það Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Landsliðsmaðurinn Kolbeinn Sigþórsson, leikmaður AEK í Svíþjóð í vandræðum hjá félagsliði sínu. Hann var færður í fangaklefa aðfaranótt fimmtudags. Bandaríkjamaðurinn Chris Jones ekki lengur leikmaður Vals í Dominos-deild Karla í körfubolta eftir furðulega uppákomu í gærkvöld. Og Ísland þarf nýjan þjóðarleikvang ef hér á að fara fram leikur á heimsmeistramóti. Farið það svo að Norðurlöndin haldi sameiginlega HM kvenna í fótbolta árið 2027. Og aðrum kveðum ykkur réttar ennir það sem var helst í þessu fréttatíma. Lögreglan á Suðurnesjum greip til umfangsmikilla rýmingar aðgerða nú síðdegis eftir að 150 kíló af sprengiefni fundust í gámi við íbúðahverfi í Njarðvík. Götum hefur verið lokað og fólk beðið að yfirgefa heimili sín. Heilbrigðisráðherra segir að nú sé að afhjúpast að Reykjalundur ekki byggður á nógu traustum grunni. Formaður velferðarnefndar segir algjört vantraust ríkja innan stofnarinnar og stjórnvöld verða að grípa inn í. Borgin Delhi á Indlandi orðin að gasklefa vegna mengunar, þetta segir borgarstjórinn. Mengunin þar 20 sinnum meiri en heilsuverndarmörk leyfa. Magnús Geir Þórðarson var í dag skipaður í embætti þjóðleikhússtjóra. Sjö sóttu stöðuna, þar á meðal núverandi þjóðleikhússtjóri. Þessum fréttatíma nú lokið og næstu frétti verða lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar ru.is. Við segjum þetta gott að sinni og vonum að þið hafið það.